Үтүкүн болун күндү тетем сакаражытын эстиң херагыстаячилере күндү кырачилере сакабыт сирин олохтоохторо. Бука баргытыгар ити эстиң агарды болохтун бүгүн эдели күнө бэтинсе саңа ыйга үктеннибит. Эхияка күңүт ситихилэхтик астын ыйгыт ситихилэх болун. Тетем чаха бири чепдики үлетин сагалыр эхигиннин бирге келли бола келлибит минытаачы Индира Сафронова. Ону тенге режиссердар Николай Слепсов айдын, Анна Мария Сункалырова. Күндүстэчербит бүгүнкү күнгөттөн бу болар кепсетини эхигемие өйдөн-төйдөн хиттакатине эхиге олоккотугар тухалаах боло диен бигеренебин. Ол курдук бүгүн аан дойду тагы спиди утары оксуу күнэ. Бу тугунан бияка кепси ипси бу спид центр оле бетер спид ырыны утары оксугар кин үлете кайдак бара турарын тугунан бүгүнкү күнгө бийге элбагы билиякпит истиякпит. Ол курдук бияка ялжытты келлилер эпидемиолог Брас Доматова Айна Михайловна, онна инфекционист Брас Жаркова Майя Ратмаевна. Үтөкөнүнөн. Үтөкөнүнөн. Бу бүгүн андойду тагы спиди утары оксуу күнү боло турар. Онуттан арас тарехиндер бого ыдыллалар, ону теңөттөн кас күнахсын үлэхамнас көстүү оргуяр. Хеп онуттан бигине бу аражыбытын бу күйөк экрамыдын саңа хобомучандар баалары болу. Спид центр бу маны кийин баарын билбетте жөн баары болу дияныбын сөп. Олхен бастан биги бу кийин тухунан истиякпытын баарыбыт. Биги кимит үлетин ырак 1999 жылдан үлелен сагалабыта. Бастыки кийин жокускай коракарылыбыта. Ону таһынан бир улахан промышленный коракка алдан коракка филиал таһалыбыта. Ол сагана бу кийинлери Анатолий Александрович Кожевников, Борис Михайлович Адаров салайын үлелеги жубыттыра. Бу сагана биги кимитигер лабораториялар бар тахеп. Лабораторная служба ден. Оннотон ол кандидаттан агаламандык постепенно арас отделлар алган сагалабыттыра. Оттон эн үлөлөр отделин өчөгөнө билген. Мен билген үлөлөр отделим отдел эпидемиология деген болар. Онно тугу гана катый, кагыгатый. Бихиге үспүт. Бихиге сөрүн үлөбүт деген болгона ВИЧ инфицированный кытта эпитраследование этабыт. Ол ата кине канна кайта кыстыбытын баарабыт. Акими сутуйбут болон себин баарабыт. Онна серетер үлөнү этабыт. Кине ха онно та кине жугас жану бар. Сөйөп отчогоно эпидемиолог деген эхиги идаат оннук. Же кыржыгиде билбеппин эме билдим сеп дайыны мактал. Онтон Майя Радмаевна эн отделин Биги офсенан центр БТР хаста отдел бар, поликлиника, отделение вот эпидемиологии, профилактики, лаборатория, она отдел, ну, кабинет иностранных граждан, освидетельствование. Непосредственно биги поликлиника, мен диспансерный отдел коллибин, биги она учёкалы лывыт джону, карабит, истебит, МТБит, Оно таганан специалистар дахпут, биеха дерматовенеролог, гинеколог, психолог, социальный работник. Оно то бу спид-центр ден ити адрыгын эттак хандык болары? Стадухина 81/8. Оно мен колобура ахан хем мен кирияхпин сөпту, эбетер кайдагары эрдеттан сурюттар ахпын наададу, эбетер онна спидте эбетер жан хылчарду, эбетер кайдагай. Ким бар келген сөп, бигеха по федеральному закону бесплатно анализ на ВИЧ лабыт. Оно ким бар келбит келер киге через регистратуру келен бигеха туттарар. Сеп. Ото бу арасыя, оннотон бу сака херин өрдүнөн ВИЧ инфекция, оно спид көрдүрүтө кайдагай. Оттон бу хатурдагы конгресс болан аспыта, ВИЧ спидка аналлах, онно Михаил Мурашкай айтан турардак, бу 4 жыл эгер ВИЧ инфекция Российская Федерацияга 35 бирген атчата ден хеп. Оттон отаганан хим бир биги сахабыт сиригер хим бир сылата бу ыры хим бир болула турар. Сылайыттын сүстен такалы киге саңа болулла нигер. Ону хейха бу келби тережонтон билер болла качча хейге холобура бу анализ туттар бутчонтон. Онтон анализ туттар бакка хылдар жон өссө элбак булуктарын сөптен дейіні тоқтен етен әді яйна.
Бо ВИЧ-инфекция ден тох добровольный кишер хэп. Улата буллана холобора джаннар тох тиханылар. Үлебітігер медосмотр астывыд, үйәләқпір медосмотр астым, онна ВИЧ-инфекция туттар бұппын диханылар хэп. Хомайу хэйін ВИЧ-инфекция де тоққа кетбәд. Медосмотрға да кетбәд, диспансеризацияға да кетбәд. Кихи бәйеті бағаран туран туттарын хэп. Оно таханым болғанын по клиническим показаниям хэм бір ылалар бұрастыр, сәрәқатиян ылалар. Оно таханым болғаны тоқтен нәқпет, обязательный тұттарар жанларда ақпет. Оно болғаны бірі-бірінейдер бүт керерлер, донордар бүт керерлер. Оны бұ медиктар бейбіт зылғы бейді қаяндағына ағабыт. Әч, оны қат болғақына, оны еті донордарға, оны бұрастарға анализ олоқ Сөйбөтті бұл қасастақ кейі бұл бандық түгенге түн түбәрі. Бастан қанына кім қасастарыттан бандық әлелері еға? Статистика түмігінен үксін отуттарттан түрден бестергерділі өйтжалар. Бұл ұлара рағанай. Медосмотрға да бұл ұлықтарын сен. Поликлиника көддеріні рәдбіт жоннор, или операция білемінен нәхеддер жоннор. Кеннер әме анализ кіріталар. Также стационарное лечение, МТНК Биджоннор, или КВДГ, МТНК Биджоннор, наркология, психологический диспансер, вот он Булуллан Келлер. Также бегеха отделение профилактики бар, кини была на Силустун акция Броитер. Джон Мустар Сиригер, Альберт Мустар Сиригер, это где-то, ну, магазины, площадь торга. Он был без сол раз анализов, туберкулез, ВИЧ, гепатит Б, гепатит С, он на сифилис. Он не был у ланкалеллер. Он не был у ланкалеллер. Он не был у ланкалеллер. Да, экспресс-метод тен. Сеп. Он там был лана, она манекчена и ты бархолвара. Это был ВИЧ, он на спит ебичи беги. Он был лана, тохтяне тихом барван. Бо хорохчон спит он на ВИЧ, яне бо иккитылы, икки атанатан тыллар боллахтыра. Я не өйдө өбеттер. Ага, мана сахалы хайда ходи өйдө дё койбы. ВИЧ тен туй, спит тен туй. Например, ВИЧ тен это вирус иммунодефицита человека ден. Олата, ага. Конечно, хаста стадиялах. Острый стадия это бар, но где-то бирсыл болар. Кеге онна билендегэм, билимендегэм. И онна как ОРВИ или крип кудук агар. Или, ну, лимфоузлы улаталар, бычахайндара, да. И все. Он может как билимендегэм. Он тон субклиническая ден стадия бар. Онна ме в основном бычахайндара ме кэбэр, но Были кеми мэджар, он такой мэджар, тумулу-тумулу хэджабын ден, били мэхтарин сэв. Онтон вирус клеткага кирен иммунитет, иммунный системаны дэбэ мэльтэтэр, онна тасырыларин уже атыныры болон сэв, туберкулез, пневмоцистная пневмония инден бола, оппортунистическая ирылар бола ларотона, спит уже стадия того лар. Чонол ВИЧ пыт, били кевен, МТМК хыртаққына спит болан қанар. Иммунный клетка тоже гатан оқсуспа болар, чоны спит болар. Жәрі өте спит болан қалақ пытна, чоны ол бұ спит болан барын хылжаларын білемектерін сөп. Да, ол кенеке да стадия ол келен көндірілер, онны уже, конечно, но МТНЛер, то есть М назначает и быт, он и говорит тахтарна, джаллар, чойдик. Это что она спит, ктан банда кутары спидына нылдивы чонга аналлах М бар. Аналлах М бар, антиретровирусная терапия ден, он барта индивидуально хайл аналлар. Он кеннер, ну, обследование, конечно, скалеллер, анализ бэт утараллар, кюристи, бротоволлар. Он даже аналлар, он на ол стадии спида даны МТНЛ-лер, ну, в смысле, тоқтотолар вирусу. Ото бұл эпидемиолог Барас Айна, де Айны Михайловна. Сақахерігер, ән бұл бәйін көрілгінің оттың әлбәқ кейтен еті етіп өттен әттен бұттажы, жақайдақ бәрілдері бұл спид. Құлғыра,
Колобора агуханы салларга де беге бұлары группа риска деннах билеген бар хэп. Ота ол дағаны мен нүкетілер. Онна боллағаны колобора де лица ведущие беспорядочные половые связи, наркоманнар келелер етілер хэп. Колобора урод олар даджатлар дир боллақ бұтына билеген боллағаны кем бағара еджар болан қабыда. Основной слой населения облиген тағысты хэп. Отом сүрінден бұлланы білеген через половой путь берілер, незащищенный. Самый улахан бірген анны хэджер, ағуантан таққа. Ону тағанан хембир отон через наркотики хембир қалар. Сөп, аға. Отон ити үлджер кемнерігер қолбара әдір чоғаны оғыларға әлбәбіде болу деме, әбідір қаян даған ити отуттарыттан үйәденлерге болырды. Ай, ох, именно отуттан дейін болбады. Сүйбелектен сыйға тұтынның тағаны бәңгені. Састақ та кейімі көлін болалар. Сөп. Жекірдік, бұл күрдің бігі барастырғытты әпсетен әстәқпетіне олыс интерейхіней. Әхеге тұн тоқаме ұйытыларда ғайпалла қытына, өті түкке 11-6-16, өті түкке 0-6-16 немедерге мер еңі дейдарын. Әбетер сатан ұйытыр күқыт соға ғайпаллағына ватсапта ақпыт ағыз 4-1-1-2, өті түкке 0-0-6-16. Жұттан бұл білбәкке ғылды бігі әлбәқтен болады. Қолабыра оны бұрыстой кейеқа ұлан көрді қойан марын грип көрді көтелі-көтелі ғыджын сөп, оңтығады ме вирус келбіт болан сөптенді. Үссі маңнық қайдақ тұқтақ жоң кәлелері, ғылджан баран білбәкке ғыджалылары біттірі. Білбәкке ғыджал кейі, конечно, өлбөр. Анализ қолабыра сылайы анализ тұттырарлар дебілевич, и оны ме акушкал, инкубационный инкубационный период тен бар. Оны қолбыра мало того, ну, қолбыра бич тұттардым, свободно, спокойно ғаджабын течені года ден. Оны тен бол бата. Ема егер тұттарам баран лақын, а, тұттар бұдым шөйбен демі ғаджар ағасы. Онтан? Оны тен бол бата, потому что бар, оны кені окошқа түпе әлбіті болу инкубационный периода. Окошқа ден? Оны қолбыра алты үй инкубационный период бар. Оны көстімен хенкене. Ол алты үйінен бейді білілер, оны ол кене ол алты үйге после 6 месяцев чөйбінден ғыттер бұла деме. Но потом через полгода келер, и у него как бы положительный анализ. Оны вот итіндік тоқ ғайпайтын. Итінді сыстар әқтарын мүйе бір жоңына. Да, итінді сыстар әқтарын әп, ол үйін қарстан әқтарын ада. Жа қайда қарстан алыр? Ото тебе бүтпі күрдік тоқчы, болезнь поведения білігін болар, ха? Бірәдік надо. Бірәдік надо. Наркотик таммаққа, менәқ онны манна сылжыспаққа, қарыстанан бәйінін сылжы арғанады. Антон, бұл білігін бүгін қолбыра іспеді ұтарық сұғы күнеде. Онытын бұл күндерге тоқа бет акциялар бола тұралдарды. Акциялар бейхі болу тұралылар. Бұл уже сегодня первый, дюйін последний день. Бесплатно ВИЧ, гепатит Б, гепатит С бейхі ұлылар. Ұлысаптан кәлпет жондар, тұттардылар бары. Әрдеттен мәлі білдері бәрдер бардаға деп әрдеттен? Да, бәрдер, да. Онтан туық өпсенен тұрғой центрдарға әйін болу тұрар болу атшылар жүндік акциялар. Тәте, отделение профилактики бейіна акциялар. Сұлыстын, оны ол эпидемдемағын бес ол анализ, экспресс метод на ВИЧ-ден. Оны ВИЧ, гепатиты Б, гепатит С, сифилис, оны туберкулез. Оны болуылан кәлелер. Отын әйеқа мұндық тұқтен баларды білі өрі сұлдар жан дейінді, мұндық білі әмтенер жаннұр, түхел бақтырен ұқтыр. Түй білігін бұлағаны бұ ақсыңын бастығы күнігер түйін жаттан таққа кейі тұрар үші отқа. Иті жаннұр бейеқа кәтәбілгі әджалдар бейге бір астар бұтығар. Оныттың үйелерін тұқары ұжы бұ антиретровирусная терапия әйелер. Бұл антиретровирусная терапияны бейге государсы басқа берер, бейге қарақтар бұтығар. Білігін бұлағаныттың бұ әмтер ұрыт тұқ баға әйділер, побочқалақ баға әйділер, бүте бастан арылын ағалырығар. Білігін бұлағаны бұнтер әлбәқ жетчейіне баранлар побочқатаға яқы. Сөп, онтан уколынан еңі мемтенер түйде, әбетер олағы
вакцина арияхтарын багаралдар те нэттон сыллата үлебегота деталлар аны пакаттан хем бир болулалык арияликтер сүз бирген бу виру вакциналлакна хоогонгорор гана ата бу сүрбехис үе эпидемияда ген атылдыр те итене тох тене те катын сүби ата те сүрбехис сылга амбастан тох ите группа риска бута алдан агалабыта де үксен наркоманнар эте он от тот генерал тарганам барбатакса. Эпонтон эхиги бегат уйлагатыгар же мандык умнулбат тугеннер умнулбат бандык тохары ырхактар ген баалдар ду. Кол бара канды керекемнер. Кемере ылжыбутын билбекке хаджы бу тонтан же келби тиген же бу курту кендик тохап барды. Ой, энди случай элбек болади. Бегат уйдан калбы кыт кол бара. Тобухан ки, конечно, ко всебе, но улох последний стадия келеннер, ну, эмтемек, даже крен эмтемек келер сук болалар. Хорох чонар итагайбет чонар баалар хэп, ондок хаджалар испекке, оно тэте спитка, эмпекке, оно тэте испекке хаджан болан бана, спитка тиян бараннар холбара, дже итагайбет ен чонар баалар. Оно улаганы келер бүтэхэк стадия дейбу курдык эттен жоқлы бара же, эте суық болан қалылар дейден же. Бүтэхэк стадия қайдақ болар еқылы бара. Кені сәнеті хоқ боларду, сатар мәрік боларду, әбетер төбеті мәйтер кейхылжар боларду, әбетер олықтаны тұсатынан кебірді. Тәте вирус, конечно, индивидуальный дей, от организмами зависит болады. И эпитим күдік клеткаға вирус кейген иммунный систематын мәлтөтер. Тухта защитный тугун карыста была хух болар, вот чо она тас ирилга или хуулы яллар была адивата, туберкулез, пневмоцистный, пневмония. А хандык бар ирилга тургенек беренер болалар? Ага, гепатиты, тух бар, кандидозы. Оно ки яхайм би свои бактерии балар. Кеннер, когда иммунитет күстях пулана, ман харыста булгаджалар. Антон иммунитета хух пулана уже грибки, бактерии, ньюскен, уже синки, бактерии, здоровые, хорошие клетки, бактерии. Олеген. Антон, все почему клетка вот бактерии, вот оно ол эрдеттен биге чоно бу ана бут эмтергиден ихеммит. И тем терби пулана те бу вирус биге организм тыгар төрүрүн токтотон бер. Оно каяндаганы бу терапияны биге ырхактар бетехтер инада болар. Келечилек биге хубра. Андык үрдүк нагрузкалар келечилек хеп вирусны. Уна эмтегин хен кирен баддахтарына ул онтукалар токтон калар, уну вообще кытчан калар. Көстүп болар вирус. Уну келек по жизни ягар тахтарына. Уну как обычный нормальный человек делар. Например, если взять эти сахарные диабеты, уну эми эмгелек ди постоянно. Эмтерин испетахтарына сахардары тахан калар. Ол курдук. Ондук ияет дехтарына да постоянно. Очоны обычны кей курдук даже ого төрт юхтарын сейн. Эмгеге. Отым мен ол кубара спидинен ылжыбыт кейене кытта бу ол жанар учокка турар жан кулабара жанар тотугар үлелий хэджаллар. Жанар тотугар торгой сантаттарга хэджаллар ханда бағарсыз жаллар да ору тоттолох онлык кейене көрдаққами барты куттал курдук болар дебатта же. Аха бу маннык спидтақ кейене кыттен бу жегар жекаргенгар олоран бирге чай дегенеген. Аха оно атын тохтабат то бу нөңө берилибет то салгын нөңө бу часкын нөңө нёскын нөңө ручка нөңө үстүгүнөн берилер хеп сүрүн баст эпипи курдук через незащищённый половой контакт через загрязнённый инструментарий аны үксүгөр наркоманнар болалар бир киттеак иненен бир ёмкаганан тутталар оно тенде үспү болааны тоок болар биребине вич инфекциялаак чөче эмтемекке хаджан оготун бейте төрө турганы сыгырын хөп а так болааны бу кихи чере отчоон аха сөбже интерхене хетти бит үсө ити үс көрүнтүгүнөн кепсетияк бүтсө билген рекламага токтобул кенеттен күндүстө чербит тетим чаха эхеканан үлелир бука ден бегини колбонуң онуттон рекламага токтобул кенеттен каяндаганы көрсөк бүт ¶¶
Күндіз тәйтшер бит, тетім Сақара Ажиатан, Сақы көрдірір еденлері кампания көйіқ экранан, әйеқанан үлелер, жай білеген әйеқанамыд. Бұ бүгін аңды дұтағы спеді ұтарық суғы күнігер анамыд кәпсеті-псеті олары бұд. Эпидемиолог біраз Доматова Айны Михайловна, онна инфекционист біраз Жыркова Майя Ратмаевна кәлен ұлжытты олары. Салғы кәпсеті бітін ұтын ұтыққа жол көрді кеті бұ бігеге рекламаға тоқты бұл бұд ендіне үс көрің әттенде ете наркомандар дейді бейді, ете сыға сылжығы дейді бейді, онына қат жақтар дейін әтті бейді. Қат жақтар дейінге тоқым, чоған іспеттәк кейі, іспетінен ұлжығы жар кейі қат болуын сөптуа. ВИЧ-инфекциялақ чөйтелер бейеқа ұчөппі тұр тұралар. Онты ВИЧ-инфекцияның сыстыбы чөйте қаяндағаны ұчөппі тұрынна дәп. Хамай ғланай тұл тұрар әп. Ұчөппі тұран әмтенен нады болар әп. Онты нетінде әппетім көрдік біревіне чөйтелерден абизайтеліне де ВИЧ-инфекцияға анализ ұлап өтте деп өтте. Етеге женская консультацияға кәрбеттерін кенеттен ВИЧ-анализ ұлбыттарын кәнеттен ете ВИЧ-инфекциядың мұдын біле бітсеп. Оның чөйтені қаяндағаны бейеға центр бітігер ғытылар. Оныттан ете майырт-майыны бітін күрдік бейе гинекологтар бұд кенелергі түрлілен баралар. Оныттан диспансерна еделгі дәлші бұ чөйте біт ұчөкі тұрар әп. Ете біребіне чөйте біребіне хин кемегер қаяндағаны түрхатапна химия профилактика дені барыттақ, дұрубай оғыны төрен бағарар болағына. Сәп, онтан бұл маңны кейттен қайдақ оғыдақ сарай? Өте тәппетім көрдің әмтәнен нәді әп, әмтәнен ғана дұрубай оғыны төрір. Онтан әмтәнмәді қайын түгенлер бар болалар дұ? Ондықтар әме балылар, қома ең ең. Онтан бұл ондық соғы боларын ғана тұн күште ағылайды дабыд. Жақыр-жақ интересіне бет. Күндіз тәйтшер бет, айтыларғытын айтарын, оттан бігі мұна кәпсеті бетін салғы ұйтыққа ұқырдық. Бұ бастықы маңны күтігенлер Сақа Херекер, Россияға қаған қайдақ бол бұттарай. Ебеті болла, әйтін үлхеттер білерге болуы. Сақа Херекер бұ ВИЧ-инфицирі ванны кейіні аңбастан түхінча 909 сәтті ғылаққа бол бұттара. Сақа Херекер. Сақа Херекер. 909 сәтті. Жәрі кәпсет әқпіз сәп, білген түліппен кәлі. Алло, дұрабыларың? Біте күнінен. Аға, ғандаман дұраба. Оқ, индиалегіна, ойынағымы. Кәрділ бері үләті сағыламытынан, үтті әқчай сойбұтынан. Жәрі кәтәң кәтәстім, бұл набылақ, анығы үйеғі біліңі кәміне бәрі кәттар бұтын, Әлбәтігі сүрді налақ дереу бола тұрар. Аста қи боларын бұғытынан, еті кейріге тілікке, біліңі кәңі сүйістен таққа кейі өздерден. Қорапы дейі омуғынан толы, күргіттар бұт, омуқтарға таққалар ден басап толан тұрар, орғыен олары. Жәрі әтінері, омуқ әлбәқті саға әлбәқті еті өріге. Ити бастығы бапырғығын, икіз бапырғығын. Қапсы өрі тұрбұтын кәмігер, атын көріңінер бағылар дейлер, өрігілер. Ити вишка кейлер жу, кейдет төйен. Аны бұл біліңі ұяға наркомания үрдәті. Бияға тошын әпкеттері. Әлбәқ кейінлер, онына төхі кейі итігі өріген наркоман бол бұтығар әптәттер, мақтал. Жәрі, омықтар ең кәрелдер дөйден айда алды. Майрат майына бітеде, бігеға поликлиническай дел бұтығар омықтарғы түрлілер тұспа тоқтақ бұд. Аделлақ бұд сәп. Бұ омықтар біге Сақа Херекер кәлелерігер үлелі кәлелерді өксе бары. Үлелі кәлелерігер қаяндағаны патент наработу ден алалар әп. Ол патентна работа ұлаларығар кенелер қаяндағаны бұ социальны значимай ұрыларға анализ тұттыралар әп. Ол ада түбіркүліс бар, оны төте ВИЧ-инфекция бұп бар әп. Бұл ұрылар бейдеміт омыққа болуылынағаны қаяндағаны бұ кейхіне бейхі тоққа ұйтабыд депортацияға, миграционная службаға.
Олен, это каскет битом, барата, бихики топут на нагар. Спит-центр, вичин тут тарар, он это туберкулез, термолатив, гаан, билеллер. Сеп, он тон бихиха была на то, холора бо спит кинигер, то анализ того на нейталлер, сеп, это бо спитка анализ точно восхода один нейталлер. Это ли не? Федеральный закон на бихиге российской гражданинде, бейбит олахтахтар бутугар, баралары там восхода бит сеп. Бо анализ была на бихиге раки митер туттар бахан, бейен сыгырлы бит поликлиникагар баран туттар ихан хэп. Тут тарагар была на каянда, она паспорт надо, эбетер бейган тохун аккун солгун кистиек магарар была хана анонимно да тут тарахан хэп. Тиевин он анонимно тут тарахан. Тут тарахан дин вич инфекция на. Ага, бля анонимно баран, ага, кистерен болар. Сеп, он тон тохка бу холбра инфекция гади хэп инфекция болар была бат хембир, бу тату салоннар, стоматологиялар, инине тэ эмитон кутталлах болохтарын сөбү эсана атыгыр. Оторут ди урут холобора итилер кутталлах болохтарына ди холобора урут боллагына тогата ди барда многоразовая тогатларды инструменттер бы тиңдер бы барда многоразовая дарыта ди билим боллагына барда одноразовая. Олеген куттала хуах. Арай алғасқа онына үлден қаптаран қалылақтарына қайдақта әбітті қастықтары нен сөпті оннық? Оттон оннық кемебет қаятаған оттайтын тоқыда бұд, расследова негіда бұд. Еге олақ эпидемиологтар енне күрдік бәғат сүші күрді поланар бұл болу де? Кем қанна хүт жүбітін, тұғы қая бұдын, тұғын оттар бұдын. Кимнин хаджубтин, кимнин алтаспутин баратин бахаран улаган. Ага, онны биле. Оны тол түмүгер эти ток. Хыстын хэпту, кимнин хастыбутту, кахан хастыбутин, кайта хастыбутин билген дақар. Шеп олох, эти идэни хага өйдөөтім же эпидемиолог тені кірдік тағаны. Баратын олох, маннык бу ылжыбут кэхіні гытта ахагасты кэпсетен, баратынын чехіне дектарин нады боллаға дияну, төхө чехіне тэллэри жонлар. Эхи санаады. Антон, микрофон не чекает. Антон, бастан эти вич инфекция была лубуткие, бихе хакалеригар, каян даган эти медицинская психолог тахпет. Хэп медицинская психолог каян даган хеджанагар, он антон медицинская психолог бейте ирхака подход полан тох каян кихине тох кайир. Эмтенерге, ахагастан кипсетерге, то шубе ама берер болага деп психолог. Психолог болгон оттон элбах байуленеги бар, ол кайылларын туху бар. Ахылларын туху бар. Ахылларын туху бар. Же онтон эхеге барагат. Онтон чечене этте эгенде манды кимир баягат эскедигер баарсар боллак этебат да? Ота кихи кихатын боже. Кимере эпер, кимере эппет. Сәп, әме интерегіне үлі боладын тақыстабатты хені. Сәп, оттан күнге дұу, сылғы дұу өфсінен төхі анализ оңғылары әйеқа, оспит-центрге. Бір спит-центр бұтыр лаборатория бар әделіне. Оны бұлана иммунологическай, серологическай, ПЦР анализ әделіне лараболлар. Оның где-то бейгі больше 2000 в день анализ оңғылар со всей республики. А то тюмега кахан билдари? Тюмега вич тюмега, например, бихеха сразу билден сөп хасырды киндар туттар дақтарна, сразу ол жы күн билдар после обеда. Тох, горячая линия гинден бардар барағаны? Горячая линия лақпыд. Горячая линия на болғаны бихеха отдел профилактики жарықтанар. Но тон тоха бит бейгат тутатына тохара етіктақ, тохара түрген әппеталықытын бұғарар болақатын тұтта әрие қырын хөп, горячи линияға. Горячи линия. Сұрынарға бөлемденен әрі болтыр. Горячи линия бұт нөмірі ағыз 9 сүрбе түет, 3711 01 сүрбе 5. Бұ тоқа 2 кескеген бар да? Бар, аға, хөп. Оны тағанын телефон доверия деніне ақпет. Ағыз 311 2 61 12 71. Аха, эти экранга көштен турар, этине көрөтчүлөр бит картыскага түһөрөн кебеген, оттон баражы стечергер бияка айна чүбадык эхтиндерде ди. Бу манна эриендер кинлер бейлере суруйттар аллар, эбетер тоога бит айтыла кайып балактарына айтыларын берелер ди. Аха, то бу гепатиттен баржы, аха, гепатиттен оттон береме инфекция болар баллажы. Кайдак берелер эми? Гепатит, а мы
гепатит Б, гепатит С дембар, дельта дембар. Эти была на ме ханнюю бериллер, он на ме беспорядочные связи. Эми бериллер. Антон, бо гепатит кэнэттэн, эми бо спидка хублуян сёпты бетар хайдагайд? Ох, те атнатын ярылар. Он бияхами гепатит С эмтиллер. Гепатит Б пока эмтэвэттэр, пока только гепатит С. Гепатит Б готох пар. Национальный календарь нан тох. Прививка. Ол оно хаяндалых надо. Улахан джоннор каждые 10 лет ревакцинация ангарохун надо. Гепатит Б булана сыгырлыбыт поликлиника гарбаран басхолыхын хэп. Прививка тын. Эти специфическая профилактика. Гепатит Б га самый учугай. Телепен кэлле корсэбит. Алло. Алло. Ага, дараба, истебит. Дараба, эти махала холбанным, нет? Бар, кимера и пита было. И тех баром. Эти кисы, у которых это безопасно, да? Эти то. То есть, вот, то, что он сказал, да, хотя кисы, у которых ген, гепатит, это кисы старета. Он не кусит, да, баллер это. Вот он, блин, когда? Себу, хана холбан будет стоять, что ты это? Курдук, дохти, ты того, он старал, ларен, хагалан, это инструмент, барыта многоразовая, это хэп. Билейн буллана барыта одноразовая. Он у таганан буллана стоматологияга бейлер тохт программа лахтар антиспиттен. Ол анна буллана кейгісті бад. Че, худи виктері болуен да. Оты бейе бұл сақа херегер Россияға бастан спит, оты бұл қахан бар болудын кепсайтың бұтта жемеға? Хақа херегер кепсайты бұтта. Аха, сәп, оты Россия кені? Россия кені бұллағына амбастан СССР алықтағы ғыр болуы бұта. Түхінча 910 зетті ғылаққа. Кене бұллағына түхінча 912 ғылаққа тоққа хыджы бұт. Командировкаға Танзанияға. Ол онны бұллағына тұн бейдер кейлейм берсен оттан болуы себәсті бұт. Ол онны ғысты бұт еді. Онтан бастықытын бұл отчағына СССР кемегер олынна бар болуды. Аха, сөп. Жа, онын біле әйге марын әпікке патта. Бұл үйрігі қаптар бат қына бәрәдәкті ақтық сылча қанады жәнжі. Өсі атын қанлық профилактикалар балары бұл үйрігі қаптар бат қына. Жа, бағар бәрәдігі хуқты кен сылча жән үйін қайдақ қынақтырын сөбі. Вот это обязательно надо обследоваться, чтобы период окна тебе спяткана. А если себя беспорядочно, себя спар был бы тенкенеттен, каяндағаны үз алтай болан баран каяндағаны келен вичиналист тұтырықын надо. Отчоғаны олар кенеттен, дебілі асыңғытыр, өйінгітер болбақ. Сразу білі бәд, тоға дедерге де инкубационный периода үстен алтай гадылы. Әрді кәлен тұттырдақына лабораторный ді системаға белок хембит көстебе болан қалар. Еті үз алтай егер, еті вирус төрен белок бірді көстер болар. Төрен өзге мандық олардан тенер болаға де, отчоғаны анализге бірді көстер болар. Сөйпонтан әйге тұқшын әтекпін сөбі, бұл дұробыяға ұқсуда тұқтеғаны ғыды бұларығыны. Испиды. Конечно, білі маған әпетім күрдік вирус клеткаға керен иммунный системаны мөлтөтер. Отчоғына уязвимый болар бұла деп. Оны бейхі ол антиретровирусный терапия бар деп маған. Ол әмі істеғаны кейі обычно кейі күрдік оларғыр. Обычно кейі күрдік. Оны келен бейхі учокка тұруынанда, учокка келбіт кейі сылға төтті обследование барар. Анализы, УЗИ, специалистов, сылға төт. Сезон ақсын ұтчоғына кені? Сезон ақсын кені анализ тұттырыр? Тұққа хаджар. Под наблюдение, хаджар. Оны білі әм анаталар, ол әме ихер кені, оны обычны кейі күрдік хаджар. Сөйіп, онтан білігін бұл үйелдер жон қолабыра күрджік ол үйеллар, күттаналар де, оны білі итағай бәттір деніме әпек кеттем арын. Сөйіп, телепен кәлі көрсөбіт, алло. Сәрі дұрабыларым, бұл ұсалдаттын апынасы, Егор Егоров Сәриевін.
Яман негатив күйлейтәчеләр барлады. Колабора билин кытайканың болна кейлер. Эти яннаттан колабора билин кытайканы хайталы хан өрү турбу чебиттер. Бу ассы биле кабитта, кабиттен урукка кабитта атысы күстағыры. Колабора эти яннар кәлләктарыны хе карантинға ту, кытайттан кәләчелері бараларын карантинға тутағатту хайыгыт. Дебедер, анны кулы ханны күйетчен кәлді кейб олла ханы хайыгыты. Уколла меято кейні хайыгыты. Карантинная ерыдебе поллахтарына, эти кихина хаяндағаны карантинга ыталар. Мене тон кәлбі парбит кихини карантинга ыпап болланды. Карантинная ерылар денер балар. Сөп, білген рекламаға тоқты бұл, ол кәнне хаяндағаны көрсек бүт, күндіз тәчер бүт, тәтім сақара жеті яқанан үлелерін бұкаден омны бақ кытыгар, бейгені кітті бірге болың, білген тон бүтехік түхімәққан рекламаға тоқты бұл кәнеттен үктен яқ бүт. Тетим чаха чевдик бирин, күндіз тәчелер бит, кәпсетибетін салғы ұтабыт, ұқырдық марын тоқшын ипіттірай, ото карантин туғынан ипіттірай жетті, хоғыру дойдуға баран кәрбетчону карантинға олардан кәбес пәккет тау, етлер дейін аны айны біттен іспетін. Ото қолу бұра бұхи бұй ВИЧ-инфекция бұға карантинға ұпапыт, тоа дейтергі бұйыры через воздушно-пылевой, воздушно-капельный, контактно-бытовым путем берілебетсе. Үксе болан тәте карантинден деға оларғыр үксе тұх контактно-бытовым, онна воздушно-пылевым берілер ұрыларғы деғар олар оқынна да болар. Бұқылы бұры та гриппытын аллах бұтына ден, грипп табыт ғырджіпы болақына деғар олар оттақын де, чтоб других не заразитте. Оны таки хебе етіптен метод олықтақ бұ. Ғырджіпы кім білдіққан оттан бұрасқа Хыджанган сюбямаланган бараз тохтебетін тутоқтаққан. Кене сұрыбудем тілінгенде төлепен бар көрсебет. Алло. Алло, дараба орын. Дараба. Меха ванны бұрыс ба. Ете спидінен өзгер кеге өзгерін біле-біле атын кейіні құтайдана қолуына пекет аддылықта. Еха ванны құшай бейдебет кеге өзгерін біле-біле атын кейіні құтайдан пекет аддылығына да. Сәп, еніктен бары біт. Үнтінде врачебный тайнағы кейгер. Ола да бар. Ата қолы бар, диспансерге кәлбет ғырыға қаяндағаны тоқ баттыр. Апоголовная ответственность деген кумағы бар бігеға. Олыны бар тұғырылылар, ғырылағы жар. Атын кейіне сұтуйдаққына, әппәдаққына, уголовная ответственностьқа қайығын ден, онында кене болағаны бейді бұт бейін тұрырар қолы бұра. Кенелер бігеге ғырақтар бұт қолы бұра тетуінін білелер. Сәп олғынан барын сен бір ондық түгеннер балар болар болықтыра дебетті. Жұны бір астыр еті кестеріңдері болар, оны барыдан ариян көспектер болыға жа. Ватсапқа іппіттар бұ кәнінікі спид түхі түргенік әмтенелілер болы дебеттір. Спид оттан әмтенелі бәд, білген ондық вакцина оқ. Но бич үйріні тұқтатор. Вич үйріні тұқтатор. Хылбыр вирус үлбән-үлбән ер, оны әмей істеғаны кене тұқтатор, дальше не развивается. Дальше барбат, оны кене ұндық үйден әп, иммунитетін оны уже страдайда бат, кене обычны кеге күрдік уже полноценна ғаджар. Рұт хылбыр әте вич үйрі хақтарға әмп ханғарылан істеғаны, оны уантан тақылы таблеткан аныңылар әті әп. Білеген болағаны түнеті медицина сайдан, құлыбыра бігеге ғырақтар бұд бір ұстуға таблеткені хектарын сөп болан тұрар. Олан тұғы түгай бағай, құлыбыра. Ол білі аныр ұрылыра бір ұстуға да? Ата мәнек әмптәрі бір болар. Ұрыт оннуынан ехелдер? Оннуынан ехелдер болдыға жа, құлыбыра. Білеген онта же арас өретейлер, жинчейлер, қаяннар етіптін медицина бара тұрар бөде, оны төте құлыбыра, білеген құлыбыра бір дейстуға таблеткәттер бар болылар. Күнге қасыра жасқа... Бір үстуға нехаған, оны ғанжаған. Сөйп, аға. Ота марын тұғы капситәні сөйпетші білі итағай бәт жондар балар бітті жи. Аға, бұ ваны, бұ жоныңа болаған әхеге қайдық сөбәләңет, бұ әмтенергер тұғы бері ағады, күйіс бері ағады.
Оттон эпикедлы эти вирусы тохтотор, ульхин эттим дебилеген полноценно лорок, ульхин эрде билен, билле даганы келен надо бихеха, диспансерный отделка, онно бихеха социальный работник бар, бихеха онно психолог бар, күскөлө лилер кеннер. И вот онно кени эмтенане, полноценно хаджар. Сепоттон... Офсенен бу биека сака хергердине тиякка хем бир аттарын соларын эпеп аллака чыта простет борстойдуга тиякка эдер өттүтү элбахту эбидер хастага телбахту ти мандык учок котора жонту тохоло брат эми тогоону секете хинча халлар аллах бутна бир эдер жанга тахеп хүлбеттен хүлбет огуска дала о саана буллаган оттон тох наркотик биека республика агалбита олонно түнүксүгер эдер ычат каябыта кабылдыбыта Антон билинги кемге буллагана наоборот хеп отуттарыттан үһә жоннор. Более мындык тох болбуттар тек кайып. Раскрепощение болбуттар тек кайып. Үксе оны тете через половой путь болла. Сөй бачуына сыйга сылжыгыттан инник үрі эметені біде біттен боларжи. Олхин тох бәрәдәкті ақты қырыттақ бұдына инник үріға тон ыллар бап болар боллақ бітте. Сөй бұтты хейк бәғат онына бірастар болар гыт бұғытынан бұ чол бәрәдәкті ақты сылжық бұдына да оны өсе тоқ чен сүбе береді кеді. Оттон самый главный кейха дарубия булладжи. Ульхин сознание калихтах. Калихтах. Уна кейхи айи бар, какие-то ме ситуации болон хэп булладжи. Бутта ол уна бягатин, уна джекергенгитин току дохтахат, в первую очередь. Ара индук полан калбуп боллаққа, да? Да, уну духтим харстаны нематын, туттан Тутка надо. Вот это самый главный был Влади. Вот там был учёк, который арджаннору эхеге холбаре кетивит, маныбит тен, этага паттеджи. Ага, но там был маарын эпитен гномбран, ишуты гойдуян святага эпин, маннык был учёк, который арджаннору көрергүдіг элемет успас схемалаға беккеди. Ага, жол кайдагай. Вич диагноз тұрғыр бұд кихе кихе, бияха келек диспансерныйга. Беги не обследуют дубут, анализ лабыт, у специалиста гыта быт, мана питим дисл гатюте. У на основании анализов беги индивидуальная схема у лечения аны быт. У лечения на киндер пожизненно и геллер. Из педахтерна уже дентахар вирусный, ну, много русского рода. И иммунитетом я ослабеваю данкирам барах. Ото марын эти кат жақталлар, оғылыналлар дейін болбуды. Жену чугенде кемтен мәді жақтартын хем береме онлык ырылақ оғытақсар болар дейінде. Оны боллағана, бұ онлык бұ үлджіпіт оғы десакы халджарду. Онлык ырылақ оғы. Хынчар, аха. Бияқа түтті онлык оғылар жоқыт. Келенеме туронна да болар. Оны тезе пипи курдук через контактный бытовой путь берилибетти. Ырыбыт. Огам тенер. Оны тон. Бир тугунан, бир хиттен, бир тоқтан, оньорунан берилибет. Оны куттанымы, куттала хуак болар. Сөпче, эти курдук оттан бу бүгін аандойду тағы спиду тора оқсуху күнігер оттан бу бихияқа елжеттілер олар-олар Доматова Айна Михайловна, онна Жиркова Майя Ратмаевна. Онтан эхеге баяғат тус күтінан кепсетен ылар эппаллаққа жабу центрға қайдақ үлі керен қалдығыды, қайдақ бу эпидемиолог идетін талдың, қайдақ бу инфекционист идетін талдың да бұ туынан кылғасты кепсетияққа. Мен оттон өйрақпен бітерәт таңыны оны асылға спеццентрге келбетем. Ол сағана отделға Галина Федоровна Шақнау үштен үлелер әті, начальнигінан. Түкіне мейген алан өйретен тақайын. Аха, то білген кені пенсияға бар бұта. Өтчоғына білген саңа халай атшылақ қытты? Білген саңа халай атшылақ бұт отделға. Кеме? Дмитрий Александрович ден. Оны төтін бит біраз бар. Александра Владимировна ден. Эпону идаган тутатына хөбөлөйтүн ду, эбетер тонталарга идаган таларга ген бастан брас идетер өрөндөгөн деп атта. Онтан бу таларга бу эпидемиолог идетин эн кайдак таланылды. Тон мен 11 класска неттен медико-профилактическое дело деген туттарсы бутун Владивостокка. Онотонна өрөнө кетпетем.
эпидемиолог была бы не битен. Бастами холобрама нуле лигидербер. ВИЧ-инфекция хохтин хандере понятия лагатым. Хахаэрегер, антуем барандук ботаха бит холобра. Антуэта ментрихинэ байта амастан. Антуэм билигин верена аллагатым вардыгар. Ага, сэботтан. Майя Ратмаевна, бу итэна хайдак кахан бахладын? Мен мединституту битак битем. Терапевт. Терапевтан лигидже бутым. Первая поликлиника, Антон поликлиника, там частная клиника в Агавакбутым. Он на лиге джаман у центра спитка в Лекостюбите. Он на Мигин, он на заведующей Маргарита Валерьевна Терехова Мигин Юлярбута. Антон по работе, блин, был инфекционист Тологар Ипытара. Юридин арбитра, инфекционист по бутум. Инфекционист, я тоже на этой хиле гадир. Куда бы? Он, мин была на диспансерный отдел Голлибин, он ну вот непосредственно ВИЧ вылах, что ну гота юле либит. Олох, у тары корсунал рамат име юле лигит полагане. А что он хибо, икен колора бут центргат, мин кордах пане балай дулахам баттеди, юле гадир. Элбахта бебатин корсагатты, битер бидде бит корсагатты. Бейси бәстәк бит. Ырақтар бит бидерді. Кенлерге хэнчаллар, бейқа хэнчаллар қаяндағаны. Оны түдей. Тен өлілі бит. Бұта бұ спид-центр бұ біленге тұруға қайдағай жа. Самайы сүрін бұрасқыт, бұ бәғат үссі атын аделлар күт бағалар бұтта жа. Түхі әдер коллектив күтый, үліхеттер надалар ду, соқтар ду. Оттым бұйылғаттан аңа ғыланы бір астақ бұд. Александра Григорьевна Золотарева салайын оларыр. Қастадияларды ақ бұдден әпіпетте. Үлілі еқімсі үйдже бұд. Оны тағанан филиаларды ақ бұд. Гиней коротко, алдан коротко. Оны нерюнгіріға кабинет эпидемиолога бар. Сөйіп. Онтан бұ қолвара филиаллары болағана әтін хемір государства үбілер болан дәрелелер болаға жи, әтеніктер. Онтан ұлыстар арай бұ қолвара араға туық арай бұ ара манны күрінін үрейдің бұғылақ дедақтарына әйеққа чоғына тұтатына кәрелелер дұ әбетер қайдағы айтық. Ұлыстарға болағана мәте инфекционист бұрастыры күттірілі әбет. Инфекционист бұрастыр Таким бағалақ бейхат центр көкелер. Оны түнімен тағы бейлерін бір астыры көркетебілге әдзелдер. Хеп. Чөті білеген кемері хаң қол бұмыда болуд. Бұ арадже бұтынду, телевизор бұтынду, онына тоқ ден хембер. Сен бір кем бар тұл күйдір болуқтақ, аналихе қанда тұттыра бұты ден. Сәп, оны бұға бағалыста қатылдыр күдігір. Аналихе қаған қанына қасқтан қасқа дейірі кәлін білі босқа аналихе тұттыралары. Қораққа бағалар тұтатына бейхат центрге кәлі қатын әп. Адрес бұд стадухина олыстан оған бір дроп войсем. Ағысан артын үлелі біт, үшкәділі. Обязательно тұн паспорт ғытын дегелі ғат. Если анонимна тұттырар болы қатын, анонимна дейін әді ғат сәп. Ты бейхат центрге кәлі қатын бағар бап болы қатына, бейғыт сығырылы бұд поликлиникағ Районнар болғаны түніме бәйгіт цығыр болар күдігар, фаптар күдігар баран тұттары құтын хөп. Оны түн ол бұт қанларын районнар бәйгіт оқы ғыдалар. Манна центрға лабораторияға. Оны түн бәлем болғаны тұта результатын бәйлері көрттіптері күдігіт. Жыны результатын біліп положительный болғаны, оны әтерге түн түхі ұрхан болар ешеді. Были положительные деяния, ванда галан лигилан тут тренки бегают. Тох тебе на гетен. А то бы коротко бегать центр, как аллерге. Амбастан он дук положительным бандагана обязательно амбастан психолог кегилер бит. Психолог кенине белемни кепситер хайир. Тон район нарковолан, тон инфекционист брастер. А то мне каждому белера подход тахтер бы. Бірі біт түміктенірі чуға хаата, чөттін хеге бұ бүгінгі күнгі кәлін бігіқа елжіттабы күтігар мақтал болуқтын. Күнді істәйтшілер біт, күнді көрәйтшілер біт бігіқа спид үріні ұтарық сұғар кейін эпидемиолог бұраға Айны Михайловна, оны инфекционист бұраз Майя Ратмаевна кәлін елжіттадылар. Оныттын бұ эпидтерін құрдық.
Бередек тахтык сылжа канады денетти бит. Аха, онна отом багар мандык арахны булан калыбыт жер туруктагы айпалла кытына тиеңит анализ тутары катыннады де. Жа күндө көрөчөр бит, доробай болуң, жөл болуң, онуттан эпиттерин курдук сөпкө кыйсылжа канада, сөпкө камсан эмсене кылжа канада, онна өрүтүн тетим сакаражытын истек канада. Аныскы бериге кырсак кайрым, жаннак болуң, жаллак болуң, сакабыт силин олуктактыра. Thank you.